a Pathian pomtak biakna thupi a nei a, thugenna hun piak a ka om manin All India Radio Paite Program saitute tungah kipahthu ka gen hi. I thupi ding Pathian pomtak biakna chih i tel ahi a, tukum thak 2019 Pathian in hon pi kai toh kitonin gingtu mimal mal leh saptuamte'n hun paisa a Pathian i biak dan kivel thakin, tukum thak ah Pathian pomtak biakna pe thei dingin panla thak chiat lehang chih kideihsak mahmah in, tuni'n tua toh kisai tomkha in kikum lehang chi hi. I thupi pansan Laisiangthou i sim masa di, Romte bung 12 tang 1 leh tang 2. Huchiin unaute aw, Pathian zahngaihna ziakin kithoihna hing, siangthou leh Pathian lungtuak dingin na sapum uh lan din kon ngen ahi. Huai na biakna dan ding hi muh ahi. Hiai khovel dan bangin om kei unla, Pathian deihlam a hoih leh lungtuakhuai tak leh hoihkim na theihtel theihna ding un, na lungsim uh a thak a omin hong lamdang zata un. Thukhun Lui a Pathian pomtak biakna hinkhua a hing Joseph hinkhua apan sinlai mawl chik lah hoih mahmah i sinkhiak ding deih in, amah hinkhua sut khawm dingin i kisa hi. Sinlai khatna, Joseph thumanna hinkhua, Pathian pomtak biakna hinkhua hi. Genesis bung 37 tang 12 apan 17 sungah, Jakob in a tapa Joseph Sekem a belam chinga om a ute enkhe dia a sawl thu i mu hi. Joseph in a pa sawlna nial hetlou in thumang takin kuan pah hi. Sekem tan lel va zong lou in, a ute ana kisuan ua, a gamla zaw Dothan tanpha a va zong khia hi. Laisiangthou siamte suidan in, tua hun lai a khualzin mite adia lauhuai tampi om hi. Gammang zapipi, kawl leh ken se lak ahi a, gamsa lauhuai, sahang, vompi leh ngiate tamna gam ahih banah, suamhal leh migilou lauhuai tuah theihna ahi chi uhi. Hiai bang lauhuai tampi tuah theih om ahi chih thei kawm a, paulam theih ding tamtak om himahleh, a lauhuainate sangin a pa thuman ding poimoh ngaih zaw a, sih leh hin kal ah thumang takin kuan khia hi. Hiai bang thumanna hinkhua a neih ziak mah ahi dia, a pa Jakob in a unau dang tengteng sanga it in a deihsak zaw chi in Laisiangthou in gen hi. Tulai Khristian tamtakte Joseph banga Pathian thumanna hinkhua a hing a, sih leh hin kal a kuhkal leh theihtawp suah pangte ziakin Pathian min ka phat hi. Huchi ahih lai in, Khristian tamtakte mah Pathian thupiak leh deihdante thei kawmkawm in paulam ding tampi nei gige in, Pathian thupiakte zuih haksa i sa a, zuih teitei tumlou tampi om hi. Bible simna dia hun omlou i paulam a, biakin kaina dia hun kidaihlou i paulam a, thumna neihna dia hun omlou chih i paulam ahi a, thawhlawm piak ding leng sum kidaihlou chih i paulam ahi. Huchiin i paulam ding tampi i pum zon sek hi. Hiai bang thuman noplouhna lungput leh hinkhua ziakin Pathian thupiakte sepkhiakna ding a hun kibawl lou in, Pathian pomtak biakna pe theilou hinkhua in i hing den a, zongsang gawp in kisuanlahna leh poisakna himhim i nei nawn kei uhi. Sinlai nihna, Joseph hinkhua siangthou, Pathian pomtak biakna hinkhua ahi. Genesis bung 39 tang 7 apan 9 ah, Potiphar zi in Joseph ngaih et in luppih din a zol hi. Joseph in hiai thangtatna Pathian tunga khelhna thupitak ahi chi in, a pi'n a zolna a limsak kei a, a zol zou kei hi. Joseph tuaidawng ahi a, sa utna hihpichin dia kithalawmna hat tak a neih hun ahi. Pathian kihta kikep siangthou tup ziakin, hiai sa utna hat tak a manthu zoh in nuaisiah in, numei pasal kal hinkhua thanghuai apan kikem siangthou zou hi. Hiai bang thahatna hinkhua, hiai bang thangtatna hinkhua taisan a, kihihbuah lou in, hinkhua siangthou, Pathian pomtak biakna hinkhua in Joseph hing thei hi. Bible a Pathian in a zakdah mahmah khelhna, numei pasal kal thangtatna ahi. Hiai khelhna ziakin Aigupta saltanna apan Kanan a pilut dia a hotkhiak a mi Israelte gamdai ah nuai guk val mulkimhuai takin a that hial hi. Noah hun lai a, Noah te innkuan kia hondam a, midang tengteng tuichim a a thahna ziak, numei pasal kal thangtatna ziak ahi. Lot hun lai a Sodom leh Gomorrah khopite mei a haltumna ziak, numei pasal kal thangtatna ziak ahi. Hiai miten Pathian zakdah hi chih thei kawmkawm in a taksa utna thanghuai uhi pichin in, Pathian thukhenna mulkimhuai pumpelh vuallouh tuak chiat uhi. Tulai Khristiante laka hiai numei pasal kal thangtatna nuaisiah a, kikem siangthou a, Pathian pomtak biakna pe thei tamtak omte ziakin Pathian min ka phat hi. A langkhat ah tulai Khristian tamtakte numei pasal kal thangtatna leh buahna apan kikep siangthou ding tupna neilou in, thanghuai takin kizang ua, hiai bang hinkhua ziakin amau mimal ah, a innkuan uah leh i gam leh nam in Pathian thukhenna mulkimhuai taktak i tuah lawh ta hi. Hiai bang khelhnate ziakin i hinkhua Pathian adin a pomtak kei a, Pathian pomtak biakna i pe thei kei hi. Khovel etdan a leitung noptalna zalzohna, Pathian ngaih a zakdahhuai mahmah, kihhuai leh a thangpaihna sunbuakna kipatna hi chih thei kawmin, kisuanlahna himhim neilou in, chin zong satin i nei a, Pathian lungtang natna tate i suak maimah a, poi mahmah hi. Sinlai thumna, Joseph khialte ngaihdamna, Pathian pomtak biakna hinkhua ahi. Genesis bung 45 tang 5. Itna leh hehpihna bei a amah sia mangthang dia zuakkhia a unaute Joseph in ngaidam zou hilhial hi. Joseph tangthu i theih chiat ahi. A neu lai a a uten amau khut a thah hial ding ki-awilou a, gamdang a mite sikha dia si in mang leh leng poisa lou a a zuakkhiak uh ahi. Joseph adin puakna thuai petmah ding, hun lemtang a muh hunhun a phuba lak uh thuai ding bang hi. A ute gintak dan toh kilehbulh in, Pathian pomtak biakna hinkhua a hin ziakin, Pathian in vualzawl in thupi takin domsang a, a ute amah mai a khupboh in hong be hial uhi. Mihing lungsim dan hileh Joseph adia phuba lakna ding hun lemtang mu kichi ding hi. Joseph in Pathian lau a, Pathian thupiakte muanhuai taka zui in, mihing lungput ngeina tunglam pek a khosa in, a ute tunga phuba lak ding lungsim in nei vetlou hi. Phuba lak ding lungput neih malakin, a ute kisik luat leh kisuanlah luat ding phawk in, hiai banga zuakkhiak a om, Pathian lemgel leh pi dan hi zaw hi, chiin a ute khamuan zaw sawp hi. Joseph in phuba lak malakin a ute ngaidam khin tham a, bangkim Pathian awn zaw hi. Joseph banga Pathian kihtakna nei a, a tunga khialte thuk ding lungsim a neilou a, ngaidam dia mansa om gige tulai Khristian tamtakte ziakin Pathian min i phat hi. Khristian kichi pawlkhatte bel, a tunga khialte a leh nih leh nasa zaw a thuk dia mansa om gige, a tunga khialte ngaihdam nopna lungput himhim neilou a, phuba lakna ding hun lem zong den om uhi. Hiai bang lungput ziakin innkuan sung, innsak innkhang kal, khua leh veng sung, nam leh nam kal leh khat leh khat kal ah kisiatna, kidakna, kidouna leh mulkimhuai taka sisan naisan kisuahna om kha nak hi. Hiai bang ngaihdam theihlouhna lungput leh gamtatte ziakin Pathian pomtak biakna hinkhua in i hing thei kei a, Pathian tate i kichih kawmin, Pathian thangpaihna leh a sawina tuak mite i hi zaw nak uhi. Tulai a ei Pathian tate Khristian kichite'n hun paisa Pathian pomtak biakna pe theilou dia hinkhua i hinpihte, theizen pia Pathian thumanlouhna hinkhuate, sa utna a thangtatna hinkhuate leh phuba lak utna lungput gilou i neihte kisik a tawpsan in, Joseph banga Pathian thupiakte haksa leleng manga zui teitei in, Pathian zakdah sa utna hihpichin dia thangtatnate tawpsan in, i tunga khialte phuba lak utnate tawpsan a ngaihdamna lungput nei dingin, tukum 2019 i lut toh kiton in panla thak lehang, Pathian pomtak biakna pe thei hinkhua in i hing thei dia, Pathian adia vualzawl tak mimal, innkuan, khotang leh saptuamte hi dia, i gam leh nam a chidam ding hi. Hiai banga Pathian vualzawl mite nam leh gam hih ding nang mimal deihtelna kinga liu diau ahi. Hiai dingin i kideihsak a, i thumna ahi. Tuabang hi dingin Toupa minin i kichial hi. Toupa'n a thu i tan chiat ah hon vualzawl hen. Ka gingtu hinkhua, aw ka theisiam lou, mangbatna ngen hi hiam ka chih laiin, Toupa hon pi dan ka theikhiak chiangin, bangkim ka tuahte vualzawlna ngen hi. Ka tanpa sihna bangkim hon theisak, zawndan ka siam ta, hauhdan ka thei ta, gensiatna mun leh musitna mun ah, vualzou a omdan ka siam ta hi. Toupa muanhuaina, aw ka muh chiangin, muanhuai lou ginom lou ka hi a lang, Toupa hon itna hoihna ka muh chiang, it zou lou bangmah lou ka na hi e. Ka tanpa sihna bangkim hon theisak, zawndan ka siam ta, hauhdan ka thei ta, gensiatna mun leh musitna mun ah, vualzou a omdan ka siam ta hi. Toupa na ma a suan ding ka nei lou, ka ngaihtuah khempeuh nang din ching zou lou. Thil hoih ka chihte nang din hoih kim lou. Na bakin ka lam mial hon tan vakin. Ka tanpa sihna bangkim hon theisak, zawndan ka siam ta, hauhdan ka thei ta, gensiatna mun leh musitna mun ah, vualzou a omdan ka siam ta hi. Ka tanpa sihna bangkim hon theisak.